พื่อนสหธรรมิกทั้งหลายปฏิจจสมุปบาทเป็นหัวใจของการศึกษาอานาปานสติเป็นหัวใจของการปฏิบัติบัดนี้เราจะได้พูดกันถึงเรื่องอานาปานสติ Sahadhamika friends, dependent origination is the heart of our Dhamma study, and Anapanasati is the heart of our Dhamma practice. For this reason, we will speak about Anapanasati, or mindfulness with breathing, today. อานาปานสติช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการที่เราจะปฏิบัติตามกฎของปฏิจจสมุปบาท Anapanasati will help us to be successful in practicing according to the law of paticca samuppada. อานาปานสติเป็นการปฏิบัติในระดับสมาธิและวิปัสสนาแต่ก็มีศีลซ่อนอยู่ในนั้นพร้อมด้วยเสร็จ On mindfulness with breathing is practice on the level of samadhi and vipassana. Nonetheless, sila or morality is hidden or contained within it. Therefore, it's a complete practice. ความตั้งใจจะปฏิบัติมันเป็นตัวศีลปฏิบัติเป็นสมาธิแล้วก็เกิดความรู้แจ้งเห็นแจ้งก็เป็นวิปัสสนาเป็นการปฏิบัติพร้อมกันไปทั้งศีลสมาธิและวิปัสสนา The intention to practice, to set one's mind on practicing, this is sila, morality. Then to actually practice is samadhi. And then seeing clearly into the nature of things, this is vipassana or insight. In this way, sila, samadhi, and panya are working together, are contained together in mindfulness with breathing. เมื่อดูกันถึงคำแปลหรือความหมายของคำนี้ก็มีใจความสำคัญว่าการกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ควรกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก When we consider the meaning or how to translate the word anapanasati, we can say it basically means to attend to one object that we ought to pay attention to with every inhalation and exhalation. โดยตัวหนังสือแล้วกำหนดอะไรก็ได้เช่นท่านคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านคิดถึงอะไรอยู่ที่บ้านทุกหายใจเข้าออกก็เป็นอานาปานสติเหมือนกัน Literally, this means we could pay attention to anything. We could reflect on anything while breathing in and out. For example, if one was homesick, one could think of one's home while breathing in and out, and you could call that anapanasati if you wished. จะกำหนดถึงวัตถุสิ่งของกำหนดสถานที่กำหนดถึงเพื่อนกำหนดถึงธรรมะในที่สุดเป็นวัตถุแห่งการกำหนดอยู่ทุกหายใจเข้าออกก็เรียกว่าอานาปานสติ So one can note
pay attention to some material object or some certain place or a friend, or in the end to Dhamma. But whichever we choose, we must attend to or take note of one particular object while breathing in and out. There must be some matter or object of our attention. ดังนั้นอานาปานสติจึงถูกใช้ไปในทางเรื่องโลกก็ได้ของเด็กๆก็ได้อย่างยักษ์มารก็มีความกำลังใจกำลังอานาปานสติที่วันแรกแต่เราจะใช้ในเรื่องโลกหรือเรื่องธรรมะ And so Anapanasati can be used in even very worldly ways or even for children to play with. It's in fact been used in rather demonic ways. This because the meaning of mindfulness with breathing is very broad, so it can be used in all sorts of ways. สรุปความให้สั้นที่สุดก็ว่า วิธีการใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะมีได้นั่นเอง Or in brief, we could say Anapanasati is a way of using the breath in order to get the most benefit from it. ที่นี่เราจะดูกันถึงประวัติของวัฒนธรรมข้อนี้ว่ามีอยู่อย่างไร Now we'll look at the history of this particular aspect of culture. เราจะต้องดูมาตั้งแต่คนป่าสมัยแรก primitive ที่สุดเลยคนป่าคนที่ยังเกือบจะไม่นุ่งผ้าเลยนะแล้วเขาก็รู้จักใช้ลมหายใจในแง่ที่เขาประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน For example, if we think back to the human beings of many thousands of years ago, people in the forests and caves who lived an extremely primitive life, the ones who went around almost naked, they were able to use the breathing in certain ways in order to benefit their lives, to bring about some of the things that they sought. เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆมันก็มีอยู่แล้ว เช่นเวลาเราเหนื่อยเรารู้สึกเหนื่อยร่างกายมันก็มีวิธีการหายใจของมันเพื่อจะกำจัดความเหนื่อยก็ให้มันหายไปโดยเร็วหรือว่าต่อสู้กับความเหนื่อยจนถึงกับว่ามีอาการหอบนี่มันก็วิธีการของธรรมชาติที่ใช้ให้ลมหายใจในการแก้ปัญหามันเป็นเรื่องตามธรรมชาติถึงขนาดนั้น This is because it's a completely natural matter. The breathing is a tool of nature to bring about health and well-being. For example, and so certain things happen very naturally, such as when we're tired. We'll breathe rather quickly. Sometimes we'll even pant in order to get enough oxygen. This is a technique which the body has to remove the tiredness by using the breathing. เลือดออกมากถ้าทำลมหายใจให้ละเอียดเลือดก็จะออกน้อยอย่างนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติที่มีความลับที่มีประโยชน์ Or if we have a wound or cut and the blood is flowing quite a bit,
one can breathe in a very subtle, refined, peaceful way, and the blood will flow much more slowly, and one loses much less blood. This is a natural kind of technique or a secret of the breathing, which can be used if we understand it. คนป่ารู้จักใช้มาแล้วลูกหลานก็ใช้ให้ดีมากขึ้นจนฤาษีมุนีในป่าเขารู้จักใช้ในระดับที่ดีมากที่มีประโยชน์มากจนกระทั่งพวกหมอพวกแพทย์พวกอะไรก็รู้จักใช้พวกยักษ์พวกมารที่จะรบราฆ่าฟันกันก็รู้จักใช้ที่ประโยชน์อานาปานสติ And so our primitive ancestors learned to use the breathing for their own benefit. And then the rishis and munis, the hermits and sages in the forests, they learned how to use Anapanasati. On quite a high level, they became very skilled and good at it. And then later the doctors and physicians learned to use Anapanasati for the sake of health. And then the yaksas, the demons and maras, demons and devils or whatever, who were engaged in fighting and killing, they even learned to use the breathing to help them in their demonic work. ทำให้เกิดความรู้เรื่องเกี่ยวกับการหายใจเนี่ยขึ้นมาระบบหนึ่งทีเดียวเรียกชื่อกันว่าปราณายามะปราณายามะแปลว่าการควบคุมปราณคือลมหายใจนี่เป็นแม่บทพื้นฐานของระบบอานาปานสติ And this led to their developing a system of practice using the breathing, systematic approach to it, to really work with the breathing. And this was called pranayama, which is to breath control. ระบบปราณายามะนั้นใช้กันทั่วไปในทุกๆลัทธิเลยต่างลัทธิต่างปรับปรุงให้เหมาะให้ดียิ่งขึ้นจนพวกเราชาวพุทธก็ปรับปรุงระบบนี้ขึ้นมาเป็นระบบอานาปานสติตามแบบของชาวพุทธโดยเฉพาะที่พระพุทธเจ้าท่านนำมาทรงแสดง So various forms of pranayama were used by all the different groups and sects in India, and they were adjusted and improved accordingly until the Buddha's time. And the Buddha took this and perfected it. And so now we have the Buddhist approach to Anapanasati, which Buddhists have our own special form of it, as was taught by the Lord Buddha. ในระบบอานาปานสติของเราก็มีการควบคุมบังคับหรือใช้ลมหายใจอยู่อย่างเต็มที่ในระบบอานาปานสติที่เรากำลังใช้อยู่จะหาพบการควบคุมการใช้การบังคับลมหายใจอยู่อย่างเต็มที่อย่างมากที่สุดกายร้องผมไม่ได้ยินที่อาจารย์พูดผมไม่ได้ยินกายมันดังครับ In this system of Anapanasati, it's been improved and adjusted until we can get the fullest. This pranayama has been improved
until we can get the fullest benefit from controlling or working with the breath, from mastering the breath. จนกระทั่งมันกลายเป็นประเพณีเป็นความนิยมตามประเพณีว่าคนเราโดยเฉพาะคนหนุ่มจะต้องรู้จักฝึกอานาปานสติเป็นความรู้ประจำตัวเสมอไปจริงๆแพร่หลายมากในยุคพุทธกาลในอินเดียในหมู่ชนที่เป็นนักศึกษาเด็กชายสิทธัตถะจึงทำอานาปานสติได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบทั้งที่เราได้ยินได้ฟังมาในเรื่องของพุทธประวัติ And so this Anapanasati became so widespread in India, it became almost a custom or a tradition, so that young people, young men, were quite familiar with it. As we can see from the stories that Prince Siddhartha knew about this even at a very young age, even at the age of 7, he tried this out. And this seems to imply that Anapanasati was very widespread and customary in India at that time. อาจจะกล่าวได้ว่าทุกลัทธินิกายศาสนาในอินเดียนั้นมีระบบปราณายามการควบคุมบังคับลมหายใจนี้เป็นรากฐานของการปฏิบัติอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเลยทุกลัทธินิกาย We might be able to say that every school, group and sect of religious seekers in India at that time used some form of pranayama as the basis of their practice in order to master the breathing and control their minds. So we might be able to say that every one of them used some form of pranayama or breath control. พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเมื่อพระองค์อยู่ด้วยอานาปานสติวิหารคือปฏิบัติอานาปานสติอยู่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมีคำตรัสตรงอย่างนี้ The Buddha himself said that while he lived or dwelled practicing Anapanasati, he realized the Anuttara Samma Sampothiyan, or the unsurpassed right self-awakening, or perfect self-enlightenment. และพระองค์ก็ได้ทรงแนะให้ใช้ระบบอานาปานสตินี่แก้ปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นแม้ในเรื่องของวินัยก็ได้แนะให้ใช้อานาปานสติแก้ปัญหาของภิกษุฆ่าตัวตายเพราะการปฏิบัติกายคตาสติอย่างนี้เป็นต้น And so the Buddha advised that we use Anapanasati to solve even low and crude problems, such as he advised us to use it in terms of Vinaya, to eliminate certain lowly things that obstruct Vinaya practice. For example, the passage where he recommended it to the monks who had been, there was the time when a bunch of monks were committing suicide. And so he recommended Anapanasati as Gayakatasati, mindfulness of the body practice, so that the monks wouldn't get out of balance and kill themselves. ทำไมเราจะต้องมีปัญหา
เราจะใช้ระบบไหนดีจะบัญญัติระบบการปฏิบัติขึ้นมาอีกหลายระบบหลายสิบระบบอย่างนี้มันยุ่งกว่าเก่าระบบอานาปานสติระบบเดียวก็แก้ปัญหาได้หมดอยู่แล้ว Why do we have the problem of trying to choose which system of meditation to use? There have been all kinds of types of meditation set up since the Buddha's time. So now people are confused about which one to practice. This is rather unfortunate when Anapanasati can solve all the problems, and so in itself is sufficient, is good enough. เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นระบบเย็นและระบบสะดวกระบบเย็นคือมันไม่มีเรื่องร้อนไม่มีเรื่องยุ่งยากลำบากที่น่ากลัวกรรมฐานอื่นยังมีระบบยังมีความรู้สึกที่น่ากลัววุ่นวายอานาปานนั่นสิเรื่องเย็นท่าเดียวแล้วระบบสะดวกคือไม่ต้องเอาอะไรไปที่ไหนลมหายใจมันมีอยู่ในตัวแล้วถ้าเป็นระบบอื่นก็ต้องเที่ยวหานั่นหานี่เที่ยวหาซากศพเที่ยวหากสิณเที่ยวมันไม่สะดวกอานาปานสติเป็นระบบเย็นและระบบสะดวกอย่างนี้ We can say that Anapanasati is the system which is cool and convenient. In Anapanasati, we don't have to deal with frightening, fearsome, or confusing objects. There's nothing to make the mind busy or anxious, such as with corpse meditations and things like that. And so the mind can be, it's a very cool practice. We can be very cool while going about it. And it's also convenient because you don't have to have anything special to do it or bring around any paraphernalia or apparatus, because wherever you go, the breath is right there. So Anapanasati is the system of practice which is cool and convenient. ทีนี้เราจะได้พิจารณากันถึงคำว่าปราณหรือปราณะ Next we'll examine the word prana. คำนี้หมายถึงลมหายใจโดยตรงลมหายใจโดยเฉพาะถ้าคนเขาจะมองเห็นในข้อที่ว่ามีลมหายใจก็คือมีชีวิตก็คือมีลมหายใจความหมายของคำว่าปราณเลยออกไปถึงคำว่าชีวิตคำว่าปราณแล้วมีความหมายว่าลมหายใจก็ได้ว่าชีวิตก็ได้ Originally the word prana means breath, but then people notice that when there is breathing there is life, and when there is life there is the breath. And so the meaning of prana expanded to mean all of life. And so sometimes prana means the breath, and sometimes it means life. ในภาษาชาวบ้านธรรมดาคนเดินถนนในสมัยนั้นคำว่าปราณมันจะหมายถึงชีวิตกันมากกว่า For the ordinary people on the streets, prana seems to have meant life more than breath. ตัวอย่างในสิกขาบทที่หนึ่งของเราปานาติปาตาเวรมณีเว้นจากการทำสัตว์ให้ตกล่วงจากปานะทำสัตว์ให้ตกล่วงจากปราณคือทำให้มันหมดชีวิตตกล่วงจากปราณคือตกล่วงไปจากชีวิตคือทำให้มันหมดชีวิตคำว่าปราณอย่างนี้หมายถึงชีวิต An example from our tradition is the first training, the first sikkhabata of Panatipata Veramani, about not causing other beings to be separated from prana or pana, means not to
cause other beings to lose their prana, their life. ในภาษาไทยเรายังพูดเอาเปรียบว่าลมปราณหมดลมปราณก็คือตายหมดลมคือหมดปราณคือหมดลมปราณคำว่าปราณจึงหมายถึงชีวิตก็ได้หมายถึงลมหายใจก็ได้ In Thai they have the advantage of the word lom prana, or you could call it wind of life or life breath. And so when one's lom prana is finished, then one dies. So this even can mean both breath or life. ดังนั้นอานาปานสติคำนี้ก็หมายถึงการรู้จักจัดรู้จักกระทำให้ลมหายใจนี่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เรียกกันง่ายๆว่าระบบอานาปานสติ And so Anapanasati then is a way of arranging, working with, practicing with the breathing in order to get the most benefit from the breathing and from life. This is what the system of Anapanasati is about. ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงระบบการปฏิบัติโดยตรงที่จะแบ่งออกเป็น4หมวดคือการทำลมหายใจในตัวลมหายใจเองทำลมหายใจในตัวสิ่งที่เรียกว่าเวทนาจะทำลมหายใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตจะทำลมหายใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือธรรมชาติ Now we'll speak about the practice of mindfulness with breathing directly. This system of practice is broken up into 4 areas or 4 stages. The first is breathing, using the breathing regarding the body. The second is to make use of the breathing regarding the vedana, the feelings. Third is to make use of the breathing regarding the citta, or the heart, the mind. And the fourth is using the breathing regarding Dhamma. หมวดที่หนึ่งเรียกว่าหมวดกายพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าเรากล่าวว่าลมหายใจเป็นกายชนิดใดชนิดหนึ่งลมหายใจเป็นกายชนิดใดชนิดหนึ่งดังนั้นจึงถูกนำมาผนวกไว้ในหมวดกายนี่ด้วยเหมือนกันกายเนื้อก็เรียกว่ากายลมหายใจก็เรียกว่ากายคำว่ากายจริงๆความหมายไปถึงลมหายใจก็ได้ร่างกายเนื้อหนังนี่ก็ได้ The first area is called the body area, or the body stage, or which, and here body is a translation of the word kaya. The Buddha said that the breath is one particular body, or kaya, among all bodies. And so we can use the word body to refer to this flesh and blood body of ours, but we can also use the word kaya, or body, in terms of the breath. We can call the breath a body also. So when we speak of the body group, the body area of stage of practice, we are speaking about using the breathing.
The breathing itself is one body, is a certain very special body. การปฏิบัติข้อที่หนึ่งของหมวดกายนี่ก็คือการศึกษาเรื่องลมหายใจยาวท่านใช้คำว่าศิกขาคือศึกษาทำการศึกษาในเรื่องของลมหายใจที่ยาวจนรู้จักลมหายใจยาวในทุกแง่ทุกมุม The first lesson in this stage of practice is about the long breathing. In this we study the long breathing until we know it very well, until we know it in all angles and all aspects. เราศึกษาจนรู้ว่าลมหายใจยาวนี่มีลักษณะอย่างไรมีอาการอย่างไรมีอิทธิพลโดยเฉพาะมีอิทธิพลต่อร่างกายนี่อย่างไรให้ผลเกิดขึ้นอย่างไรศึกษากันทุกแง่ทุกมุมเกี่ยวกับเรื่องของลมหายใจยาว So we study the long breathing until seeing very clearly what kind of nature it has or what its characteristics are, what it's like, and seeing the kind of results that come from the long breathing, particularly what influence or power it has over the rest of the body. ยาวมากมีผลอย่างไรยาวน้อยมีผลอย่างไรยาวตามธรรมดามีผลอย่างไรศึกษากันจนรู้จักอย่างชัดเจนคล่องแคล่วในเรื่องลมหายใจยาวเป็นข้อแรกก่อน So what kind of results come from very, very long breathing? And what is the result of not so long breathing? Then what is the result of medium long breathing? Study these different kinds of long breathing until it's very clear and very certain what kind of results how the long breathing affects the body or affects life. บทเรียนที่สองก็ศึกษาลมหายใจสั้นในทำนองเดียวกันว่ามันมีลักษณะอย่างไรมีอาการอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรมีผลเกิดขึ้นแก่ร่างกายอย่างไรศึกษาก็ต้องรู้ว่ามูลเหตุทำไมมันจึงยาวทำไมมันจึงสั้นทำไมมันจึงสั้นนี่เรารู้จักทั่วถึงหมดเกี่ยวกับลมหายใจสั้นในบทเรียนที่สอง The second lesson is to study the short breathing. We study it in the same way as the long breathing. That is to see what its nature is, to see what kind of characteristics it has, to see what influence, how it influences things, to see what kind of results come from it, in particularly how it affects the body, how the body is affected by the short breathing. We should study it very comprehensively until we know what the source of the short breathing is, and also what the source or cause of the long breathing is. We must study very carefully in this kind of detail. พร้อมกันนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบว่ามันต่างกันอย่างไรเมื่อไรมีเหตุให้ลมหายใจยาวเมื่อไรมีเหตุให้ลมหายใจสั้นเราได้รับผลต่างกันอย่างไรรู้จักละเอียดละออทั่วถึงทุกแง่ทุกมุมเรื่องลมหายใจยาวลมหายใจสั้นมีเรื่องลมหายใจ
we study to the point that we know how they're different. When the breathing is long and when the breathing is short, how do their influences on the body differ? So we can become very familiar with it until we know all aspects of the breathing through studying the long and short breathing. ความยาวหรือความสั้นของลมหายใจเนี่ยมันแสดงให้รู้จักอารมณ์ในที่นี้คือความรู้สึกของจิตใจว่ากำลังเป็นอย่างไรจิตใจกำลังเป็นอย่างไรรู้ได้ด้วยลมหายใจที่มันต่างกันเป็นยาวเป็นสั้นเป็นหยาบเป็นละเอียดเป็นหนักเป็นเบาเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มีกฎเกณฑ์อยู่อย่างตายตัว The longness and shortness of the breathing will show us what kind of mood we're in. The state of the mind will be reflected in the kind and quality of the breathing. Whether the mind is peaceful or agitated, whatever kind of mood or state it is in will be reflected in the length, the longness and shortness of the breathing, or whether the breathing is subtle and refined or coarse and crude, whether it's fast or slow, whether it's comfortable or agitated. The breathing can show us what kind of moods and states the mind is in. ที่บทเรียนที่3รู้จักกายทั้งปวงสัพพกายะปริสังเวทีรู้จักกายทั้งปวงสัพพะทั้งแปลว่าทั้งปวงคำแปลในภาษาอังกฤษเคยพบเห็นผิดโดยมากคือแปลว่า whole สัพพะไม่ได้แปลว่า whole สัพพะแปลว่า all ถ้าเห็นคำแปลไหนแปลว่า whole แล้วไปแก้ได้ต้องแปลว่า all รู้จักกายทั้งปวงคือทั้งกายลมและกายเนื้อคือทั้งลมหายใจและร่างกายที่อาศัยลมหายใจตั้งอยู่ The third lesson is called Sappagayang Bhati Sangveti, which means thoroughly experiencing all bodies. In this lesson, the English is often incorrect. The English translations are usually wrong. We found many places where Sappa Gayang is translated the whole body. But the word Sappa never means whole. It means all. And so we should correct these mistranslations so that it says all bodies. This is to investigate and thoroughly experience all bodies, namely the physical body and what we call the breath body or the breath group. ข้อนี้ต้องศึกษาให้เห็นความสัมพันธ์กันเนื่องกันอย่างที่ไม่อาจจะแยกกันระหว่างกายลมหายใจกับกายเนื้อหนังของเรามีความสัมพันธ์กันอยู่อย่างสนิทหยาบด้วยกันละเอียดด้วยกันระงับด้วยกันมันแล้วแต่ว่าลมหายใจจะเป็นอย่างไรมันก็สร้างให้กายมีความรู้สึกอย่างนั้นหรือว่ากายเป็นอย่างไรมันก็แสดงออกทางลมหายใจให้รู้สึกได้ว่ากายเป็นอย่างนั้นนี่เราจึงรู้สึกทั้งสองกายพร้อมกันไป In this one we investigate until seeing clearly how these various bodies are interrelated, how they're connected, how the flesh and blood body and the breath body are so intricately connected that they can't
be separated. So they're coarse together, they're refined together, they're calm together. They're so closely related that the state of the breathing will determine the state of the body. Or we can say that the state of the body will be revealed in the state of the breathing. So we study this until seeing the intimate relationship between the breathing body and between the breath body and the flesh and blood physical body. และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราจะรู้หรือเห็นได้ว่าเราสามารถบังคับกายเนื้อร่างกายเนื้อนี่ได้โดยทางบังคับกายลมเราไม่สามารถจะบังคับกายเนื้อลงไปตรงๆว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราสามารถบังคับกายลมคือเราบังคับกายลมให้ละเอียดไอ้ร่างกายก็ระงับละเอียดคือเราจะบังคับกายเนื้อตรงๆไม่ได้เราจึงอาศัยทางกายลมหยาบร่างกายหยาบลมละเอียดร่างกายละเอียดลมสงบระงับร่างกายสงบระงับบังคับได้ตามความประสงค์โดยผ่านทางลมหายใจนี่เรียกว่าบังคับกายเนื้อได้โดยผ่านทางกายลม Even more important than that, we must see that we can control the body by controlling the breathing. Because of this interrelationship, we can use the breathing to control the body. It's not possible for us to control the state of the body directly, but we can do it indirectly through the breathing. We can use the breathing to make the body more subtle and refined. By calming the breathing, we can calm the body. So this is called mastering the body by mastering the breathing. We can make the breathing calm and cool, which results in a body which is calm and cool, a body which is undisturbed. บทเรียนที่4หมวดนี้จึงฝึกการบังคับลมหายใจจัดการหรือปรับปรุงเรื่องแล้วแต่จะเรียกให้ลมหายใจระงับเรียกว่าทำกายสังขารให้ระงับลมหายใจเรียกว่ากายสังขารคือเป็นเครื่องปรุงแต่งร่างกายนี้เดี๋ยวนี้เราจะฝึกการบังคับลมหายใจให้ระงับให้มากครับจะทำได้ให้มีผลเป็นร่างกายระงับมากโดยสมควรกันนี่เป็นหัวใจของการปฏิบัติบทเรียนที่4 Now, so this brings us to the fourth lesson, which is calming the Kaya Sankhara. This means calming the breathing. We practice to make the breathing, you can say we control the breathing or we adjust it, we improve it, however you want to put it, we practice so that the breathing becomes calmer, cooler, more subtle, which makes the body calmer and cooler. Here the breath is called the Kaya Sankhara, the conditioner or concoctor of the body. The breath is the thing that conditions, that concocts the state of the body. So by practicing correctly to calm this conditioner of the body, the breath, then the body also becomes very calm. This is the heart of the fourth lesson of the first area of practice. ตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ง่ายๆเช่นว่า
เราโกรธจนตัวสั่นความโกรธมากจนตัวสั่นถ้าเราบังคับลมหายใจทำลมหายใจให้ละเอียดให้สงบระงับแล้วอาการที่โกรธจนตัวสั่นมันจะหยุดไปนี่เรียกว่าบังคับให้กายได้โดยทางผ่านทางลมหายใจไปสังเกตดูก็จะเข้าใจได้เองตามธรรมชาติAn example that's very obvious and clear is that when we get angry, so angry that the body's shaking, we can make the breathing calm and subtle. When we know how to practice this, we can make the breathing calm and subtle so that the body stops shaking and the anger goes away. This is something that is quite obvious to us all, and we can understand for ourselves naturally. บทเรียนที่สี่เนี่ยเป็นบทเรียนที่สำคัญมากสำหรับหมวดที่หนึ่งคือการบังคับกายสังขารคือลมหายใจเราจะได้พิจารณากันโดยละเอียด This fourth lesson is the most important of the first stage of practice, this learning to master the body through the breathing, and so we should look at it in some detail. เมื่อประมวลมาจากคัมภีร์คือข้อความในคัมภีร์ที่เป็นหลักฐานต่างๆแล้วผมอยากจะเสนอแนะระบบวิธีการทำกายสังขารให้สงบระงับดังที่จะได้กล่าวต่อไป After collecting various methods and approaches from various texts, ancient texts and manuals and sources, I would like to offer you the following way of calming the breathing. การกระทำอันนี้เรียกในภาษาบาลีว่าอุบายมันจะมีความหมายตรงกับคำว่าเทคนิคแต่มันมากกว่านั้นจะเรียกว่ามันเป็นทริคโดยตรงก็ได้เป็นอุบายที่จะบังคับให้สำเร็จตามที่เราต้องการปราศจากอุบายหรือเทคนิคแล้วมันได้ผลน้อยเกินไปหรือมันจะไม่ได้ผลเลยก็ได้ This kind of activity is called upaya, which is pretty much the same as the English word technique. Or we could say it's even higher than a mere technique. We could call it a trick. So certain tricks are necessary to really calm the breathing. If we are without these tricks, then we'll get our results will be far too little. So we should see how we can benefit from certain tricks. แต่ถ้าจะเสนอแก่เพื่อนมนุษย์ของเราในยุคปัจจุบันนี้ผมคิดว่าเราใช้คำว่า art ดีกว่าที่เป็นศิลปะที่งดงามที่สุดที่มีผลตั้งแต่แรกจนปลายเลยดึงดูดใจอย่างที่สุดเราใช้คำว่า art ของการที่ทำให้ร่างกายระงับโดยการทำลมให้ระงับ But if we're going to offer this to people in modern times, I think it's best to use the word art
an art which is most beautiful, refined, graceful, a special art of this very high order in order to master the breathing. I think to speak in this way is most attractive. ระยะแรกที่สุดเราเรียกว่าวิ่งตามสมมติขึ้นว่าจุดข้างต้นข้างนอกอยู่ที่ปลายจมูกจุดปลายจมูกด้านในแล้วจุดสุดท้ายด้านในก็อยู่ที่บริเวณสะดือที่จุดที่มันแสดงอาการกระเพื่อมที่ตรงนั้นลมหายใจก็สมมติว่าวิ่งอยู่ระหว่างจมูกกับสะดือเข้าออกแล้วกำหนดด้วยสติจะเรียกว่าด้วยจิตก็ได้แต่ที่ถูกก็ด้วยสติเมื่อเข้ากำหนดตามเข้าไปเมื่อออกมาก็กำหนดตามออกมาวิ่งเข้าวิ่งออกด้วยกันติดตามอยู่ข้างหลังอย่างนี้ระยะนี้เรียกว่าวิ่งตาม The first step of this art is called following after or chasing after. We imagine that the breath begins at the tip of the nose or just inside the tip of the nose, and that it flows down to the navel. And then we imagine that the breath is traveling back and forth from the tip of the nose down to the navel, and then from the navel back up to the tip of the nose. Imagining the breath in this way, the mind or sati, mindfulness, follows after the breathing. You can say it's the mind doing it, but it's actually the work of sati or mindfulness. So we say that sati follows after the breathing from the tip of the nose to the navel, from the navel back to the tip of the nose. This is the first trick of this art for calming the breathing. มันก็คงจะหน้าหัวบ้างถ้าว่าเป็นนิโกรจมูกของเขาเชิดขึ้นข้างบนลมอาจจะไม่มีโอกาสกระทบปลายจมูกด้านในก็ได้มันอาจจะกระทบที่ริมฝีปากข้างบนด้านนอกนี่ก็ได้อย่างนี้ไม่มันเป็นข้อเป็ดเสล็ดไม่ต้องคำนึงถึงแต่ว่าคนเราทั่วไปตามปกตินี่กำหนดที่จุดปลายจมูกด้านในกับบริเวณสะดือข้างในเป็นจุด2จุดที่ลมหายใจจะเดินดำเนินคือจะเคลื่อนอยู่แล้วก็กำหนดจิตหรือสติวิ่งตามให้สำเร็จให้จนได้ Something kind of funny or interesting that some people, such as Negroes, have a nose where the breath can't really make contact with the tip of the nose because the nose is kind of upturned. So the breath can be felt on the upper lip. With some people it's this way, but most of us don't have to worry about that. What's important is just to be able to experience the breath up here somewhere and then follow the breath from here down to the navel and from the navel back to whatever point we first feel the breathing. ท่านจะต้องสังเกตให้เห็นเองว่าถ้าเราประสบความสำเร็จในการวิ่งตามอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดแล้วลมหายใจนั่นเองจะมีอาการละเอียดหรือสงบระงับลงมาระดับหนึ่งไม่ทั้งหมด
ก็สงบระงับลงมาลำดับหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งเป็นแน่นอนจะรู้สึกได้โดยตนเองเมื่อมันได้เริ่มระงับลงแล้ว You'll be able to see for yourself that when we can successfully follow the breathing in and out, that the breath will calm down a certain degree. Although it won't be totally calm, you'll have noticed a clear degree of calming. This is the result of following the breath in and out systematically and consistently. ทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นไปให้สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งคือว่าไม่วิ่งตามแล้วทีนี้ไม่วิ่งตามแล้วเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งไอ้จุดที่เหมาะที่สุดก็คือที่สุดจมูกด้านในสุดปลายจมูกด้านในที่ลมกระทบจุดนั้นน่ะเหมาะสมที่สุดที่จะใช้เป็นจุดสำหรับเฝ้าดูสติกำหนดอยู่ที่ตรงนั้นไม่ต้องวิ่งตามมันยังหยาบกว่าพอมาหยุดอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งเฝ้าดูถ้าประสบความสำเร็จในการกระทำนี้ลมหายใจก็จะสงบระงับลงไปอีกระดับหนึ่งลงไปอีกระดับหนึ่งเป็นแน่นอน The next stage of this art of calming the breathing is called guarding. In this we choose one particular point and watch over the breath at that point. We find a point in the nose where we go to the point in the nose where we first feel the breathing and where we feel the breathing most clearly. And then instead of following the breath in and out, the mind or sati, mindfulness, can just watch at that point. It's no longer necessary to follow the breath in and out. In fact, that can become distracting. The mind can just sit at this point in the nose and guard over the breathing in and breathing out. When we can do this, it will lead to another degree of calming. There will be the breath will be calmed down another step. คนธรรมดาหรือคนที่มีความสามารถน้อยอาจจะทำหรือควรจะทำเพียงเท่านี้แต่คนที่สามารถพิเศษมีสติปัญญาสามารถเป็นพิเศษควรจะทำต่อไปถึงขั้นที่เรียกว่าสร้างนิมิตหรือมโนภาพนิมิตขึ้นที่จุดนั้นเรียกว่าสร้างนิมิตขึ้นมาที่จุดที่เฝ้าดู Ordinary people who have limited ability should practice only to this degree of guarding at the tip of the nose. But those people who have particularly strong abilities, who are sufficiently intelligent, who have good mindfulness, they should practice further, which means to create or bring up a mental image, a nimitta, at that point, the point where one has been guarding the breath. มันไม่ใช่ของจริงมันเป็นเพียงมโนภาพที่สร้างขึ้นเป็น imaginative object มันเป็นของที่สร้างขึ้นไม่ใช่ของจริงแต่ก็สามารถจะสร้างขึ้นโดยการน้อมใจไปหรือประสงค์จะสร้างขึ้นมาอย่างไรหรือตามธรรมชาติมันก็อำนวยอยู่แล้วธรรมชาติของจิตอำนวยอยู่แล้วที่จะสร้างขึ้นนั่นจึงสามารถสร้างภาพนิมิตขึ้นที่ตรงจุดนั้นแล้วก็ต่างกันเป็นบุคคลไปไม่ค่อยจะเหมือนกันสร้างเป็นดวงสีขาวสร้างเป็นดวงสีแดงสร้างเป็นดวงสีเขียว
หรือให้มันมีลักษณะที่จะสังเกตได้ง่ายเช่นว่าเหมือนกับมีเพชรแวววาวเม็ดหนึ่งอยู่ที่ตรงนั้นก็ได้หรือว่าให้เหมือนกับว่าแมลงมุมชักใยกระท้อนแสงใยแมงมุมกระท้อนแสงอยู่กลางแสงแดดแวววาวกำหนดได้ง่ายอย่างนี้ก็ได้จะเรียกอะไรก็ได้ถ้ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้กำหนดได้ง่ายๆแล้วก็น้อมจิตไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นก็สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่านิมิตขึ้นมาที่จุดนั้นก็คอยสังเกตดูแต่ว่าลมหายใจจะต้องระงับละเอียดลงไปอีกสักเท่าไรจึงจะสามารถทำอย่างนั้นได้ Now this image isn't anything real. It's just an image we imagine. It's just a picture that we create ourselves here at this guarding point. Nonetheless, it is something that we can practice with. We create an image we create this image and then can use it to further calm the breathing. Because this is something each of us creates ourselves, these images will differ from person to person. For some it's a white spot or a white sphere. For others it can be a sphere of different colors. It could be green, blue, red, whatever. For some it might be like a cloud or a puff of cotton. The thing is to have an image which we can focus on easily, a clear, distinct image. It can be like a diamond, a sparkling diamond, or it can be like a spider's web twinkling in the sunlight. Any kind of clear image on which the mind can focus. This is what is needed here. But don't go and take this thing too seriously. Don't think that it's real, or you'll get very confused. ที่ถ้าว่าเขาเป็นผู้มีความสามารถต่อไปอีกก็เลื่อนขึ้นไปจนถึงขั้นที่เรียกว่าบังคับควบคุมสิ่งที่เรียกว่านิมิตควบคุมนิมิตให้เปลี่ยนแปลงนิมิตที่เห็นนั่นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามการบังคับหรือการจัดสรรให้ขนาดมันเปลี่ยนจากใหญ่เป็นเล็กๆเป็นใหญ่ให้สีมันเปลี่ยนจากสีนี้ไปสู่สีนั้นให้มันเปลี่ยนไปทางเคลื่อนไหวให้มันไปให้มันมาให้มันไปให้มันมาให้มันหยุดนี่ได้ตามต้องการอย่างคล่องแคล่วตามความประสงค์แล้วก็เรียกว่าสามารถมากทีเดียวในการบังคับลมหายใจได้ลึกไปกว่าธรรมดาซึ่งมันเลยไปถึงการบังคับจิตอยู่ในตัวบังคับกายอยู่ในตัว If one has even higher abilities, we can move to the next stage, which is called controlling the image or changing the image. Once this image appears, we can further train by mastering it. This can take different forms. You can change its color. If it's white, you can make it red, green, blue, or whatever. Or we can change its size. We can shrink it down to a point or expand it to huge proportions. One can move it. One can make it come and go, or go from side to side, or raise up and down. Manipulating, changing, mastering this image in this way is a very subtle way to further calm the breathing. This is a way of making the breathing even calmer, which within itself includes mastering. By mastering the image, we also master the mind and the body. This is
If one can do this, then one has great ability to master the breathing and the mind. It's rather difficult, but if one can do it, that's quite good. ที่นี่ขั้นสุดท้ายถ้าเขามีความสามารถหรือมันอาจจะเป็นไปได้เพราะเขามีความสามารถก็จะทำในถึงขั้นที่เป็นอัปปนาสมาธิที่จะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าฌานคือจะเลือกเอานิมิตต่างๆเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เหมาะสมที่สุดเอามากำหนดอยู่แต่อย่างเดียวให้แน่วแน่ที่สุดแต่เพียงอย่างเดียวแล้วในพร้อมกันนั้นก็สามารถจะทำให้เกิดอาการความรู้สึกที่เราจะเรียกชื่อว่าองค์แห่งฌานคือมีวิตกกำหนดอารมณ์วิจารพิจารณาอารมณ์ปีติพอใจในการกระทำสุขะรู้สึกเป็นสุขเพราะปีติเอกัคคตามีจิตเป็นอารมณ์เดียวอยู่ที่นั่นนี่ครบ5องค์อย่างนี้แล้วความรู้สึก5อย่างมีพร้อมอาจจะเรียกร้องมาดูได้อย่างนี้แล้วก็เรียกว่าเขาบรรลุปฐมฌานรูปฌานที่1 Now if one has really special abilities, if one is really serious about this, then one can move to the next stage. In this we choose one of the images. With this original image and its variations, we choose the one that's most soothing, the one that's most appropriate for focusing the mind. And then we use that image until appana samadhi develops. If we do this, then one will begin to experience, to be aware of what are called the 5 jhana factors. There will be vitaka, the mind noting its object. There is vichara, the mind experiencing the object. There is piti, a sense of satisfaction of one's ability to do this. Sukha, a calm joy that arises through this piti. And then ekagata, the mind is now one-pointed on this object. If one can one chooses the right appropriate image and then gathers the mind fully on it, then one can call up these 5 factors, and then one has them to look at, to experience the 5 factors of jhana. When this point comes that one can summon the 5 factors, then one has entered the first jhana. ท่านลองคำนวณดูได้เองว่าถ้ามาถึงขั้นนี้ขึ้นมาถึงขั้นนี้แล้วมีความสงบระงับละเอียดประณีตแห่งลมหายใจสักเท่าไหร่นี่ทำต่อไปปฐมฌานที่1ประกอบไปด้วยองค์5มันก็ยังหยาบอยู่ละความรู้สึก2อย่างขั้นต้นเสียคือวิตกวิจารกำหนดอารมณ์พิจารณาอารมณ์ละเสียก็ยังเหลือแต่3คือปีติสุขและเอกัคคตานี่ก็เรียกว่ารูปฌานที่2ซึ่งประณีตละเอียดสงบระงับยิ่งกว่ารูปฌานที่1นี่มันก็แสดงอยู่ในตัวแล้วว่ากายสังขารระงับเท่าไรลมหายใจระงับเท่าไรร่างกายนี่ระงับเท่าไรในขณะแห่งฌานที่2
Now this first jhana is still comparatively coarse. And so if one wishes, one can calm things down even further and enter the second jhana. To do this, one calms down the first two factors, vitaka and vichara, noting the object and experiencing the object. One can calm these away so that one no longer feels them. And when the mind has just these three factors, then this is called the second jhana. In this, then we can experience how the breathing calms even further. The breathing and therefore the body and of course the mind are calmed and become even more subtle. We should see how this occurs through the second jhana. ทีนี้ก็มองต่อไปเห็นว่าไอ้ปีตินี่ยังหยาบเลยยุ่งวุ่นวายรบกวนเอาออกไปเสียระงับความรู้สึกที่เป็นปีติออกไปเสียก็มาถึงฌานที่สามนี่ก็เหลือแต่สุขะกับเอกัคคตาถ้าเอาปีติออกไปจะได้ไอ้ความสงบระงับก็มีมากกว่าแต่ก่อนเป็นลักษณะของฌานที่สาม One observes that piti, that this satisfaction is rather disturbing. It's kind of busy and agitating. And so then one calms it. One calms down the piti. And then there remains only sukha, joy, and ekaggata, one-pointedness. When the piti has been calmed away, then this is the third jhana. And then one can observe how much more subtle and peaceful the breathing has become, as well as the body and the mind. This is the character of the third jhana. ที่อันสุดท้ายเป็นฌานที่สี่เปลี่ยนความสุขความหมายของความสุขซึ่งมันยังเป็นบวกเป็นลบนี่ให้กลายเป็นอุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์อุเบกขาไม่บวกไม่ลบฌานนี้ก็เหลืออยู่แต่อุเบกขากับเอกัคคตาเอกัคคตาหมายความว่าจิตมีอารมณ์อันเดียวมีพระนิพพานเป็นอารมณ์มุ่งหมายข้างหน้าจิตมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เรียกว่าเอกัคคตาเดี๋ยวนี้ก็มาถึงเอกัคคตาของฌานที่สี่นี่ก็เรียกว่ามันระงับประณีตละเอียดเหลือประมาณในส่วนลมหายใจและร่างกาย Then one can look on this sukha and then avoid or make the mind be above both sukha, joy, and dukkha, unpleasantness. When the mind can avoid both pleasantness and unpleasantness, then there is what we call upekkha, or equanimity, the mind that is not leaning in either direction, this totally balanced or equanimous mind. And so there remain only two factors, this upekkha and the ekaggata, the one-pointedness. This ekaggata, one-pointedness, is when the mind is gathered together on a very high level and has nibbana as its object. Proper ekaggata has nibbana as it's pointing at nibbana. It has nibbana as its object. And so at this point, in this fourth jhana, one should see how very subtle it is, how very calm it is for body and mind. เทคนิคมีอยู่อย่างนี้
แต่ทุกคนทำไม่ได้ทุกคนทำไม่ได้ผู้ใดไม่สามารถจะทำได้ก็ต้องไม่ต้องทำมาถึงฌานทำเพียงความสงบระงับในขั้นแรกๆเพียงวิ่งตามเฝ้าดูอะไรอยู่อย่างนี้ก็พอเรียกว่าได้อุปจารสมาธิพอสมควรแล้วก็ข้ามไปกระทำอานาปานสติหมวดที่สี่อนิจจังไปทางนู้นเลยก็ได้นี่สำหรับผู้ที่ไม่สามารถจะทำให้สมบูรณ์จนถึงขั้นมีฌานแต่ผู้ที่สามารถทำได้ก็ควรจะพยายามมันจะมีผลดียิ่งขึ้นไปกว่าที่ไม่ได้ทำนี่ความประณีตละเอียดสงบระงับของลมหายใจสิ้นสุดอยู่ที่จตุตถฌานจนถึงกับมีคำอธิบายซึ่งกำกวมมากว่าในขั้นจตุตถฌานนี้ไม่มีการหายใจเราจะวิจารณ์กันดู Now, not everybody can do this. It's not possible for everyone to reach or enter fourth jhana. However, it's not necessary for everyone to do it. What's necessary is to be able to calm and quiet the breathing, as in the early stages of following the breathing and guarding the breathing near the tip of the nose. So if one can do that much, if one at least has the ability of guarding the breath to sufficiently calm the breathing, the body and mind, then one can proceed to the fourth area of practice, which is contemplation of impermanence and the other aspects of insight into Dhamma. So what's necessary for the ordinary practitioner is just this level of upajjhara samadhi, which can be achieved through following the breath and guarding it. But those who have greater abilities in practice should, if they can, should proceed further to calm and quiet the breathing as much as possible through the first jhana, second, third, even to the fourth jhana, if that is possible. Not everybody can do this, and we shouldn't think that we have to do it or make too much importance out of it. But if one can do it, it can be very valuable to make the breathing, to calm the breathing to the very refined degree of fourth jhana. By this point, the breath is so refined and calm that it even becomes a bit unclear, and there's arisen some confusion because some people say that in the fourth jhana the breathing stops. This is a point we'd like to examine next. เดี๋ยวนี้เราจะทดสอบไปสังเกตให้รู้จักความแตกต่างกันในระหว่างลมหายใจที่ว่ารุนแรงที่สุดลมหายใจที่ปกติกับลมหายใจที่เบาที่สุด Now we're going to observe and compare in order to see the difference between the kind of breathing which is strongest, which is most powerful and strong or vigorous, and then the most ordinary kind of breathing, and finally the breathing which is the lightest, the most subtle. เอาขั้นที่สุดไอ้ที่จะมากที่สุดอัตโมสเกลเลยถ้าหายใจเข้าลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้หายใจเข้ามากที่สุดจะปรากฏว่าท้องเนี่ยส่วนท้องนี่มันจะยุบมันจะมาใหญ่อยู่ที่ส่วนอกมันตรงกันข้ามที่คำพูดว่าหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบ
ถ้าหายใจอย่างแรงอย่างสุดเหวี่ยงแล้วหายใจเข้านี่ มันจะแฟบที่ส่วนท้องจะมาป่องที่ส่วนอกพอหายใจออกให้แรงให้หมดมันจะแฟบที่ส่วนอกมันจะไปพองที่ส่วนท้องหายใจเข้าไปมันตรงกันข้ามที่เราพูดหายใจเข้าพองหายใจออกยุบหายใจเข้าที่สุดลองดูสิเข้ามันพองข้างบนมันยุบข้างล่างหายใจออกมันพองมันยุบข้างล่างมันพองข้างล่างมันยุบข้างบนนี่เห็นชัดว่ามันมีระบบหนึ่งถ้าหายใจกันอย่างแรงอย่างสุดเหวี่ยงหายใจเข้าจะพองที่ท้องหายใจออกจะยุบที่ท้องจะยุบจะพองที่ท้อง So first we'll talk about the strongest, most vigorous kind of breathing. We're talking about taking it to its extreme. If you want, you can give it a try now. Breathe in strongly, deeply, as far as you can. Take in as breathe in, taking in as much air as possible. Do this strongly. If you do this to the full extent, you'll find that the abdomen will contract and the expansion will be greatest in the chest, especially the upper chest. And then if you breathe out strongly, you'll find that the chest will relax or contract, and then the abdomen will descend, will expand. If we breathe as deep as possible, if we take in as much air as possible, if we do this with strength and vigor, we'll find that it's not the way we usually think of the breathing. Most of the time we think that when we breathe in, the abdomen will expand, and when we breathe out, it will contract. But when we take this very, very deep, strong breathing, it turns out, it ends up differently. The abdomen will contract. It will kind of pull up, and the chest the greatest expansion will be at the chest. You can try that even now and see how it works. ทีนี้ก็หายใจตามธรรมดาหายใจตามธรรมดาหายใจเข้ามันก็พองออกมาทั้งสองอย่างหายใจออกมายุบพร้อมด้วยกันทั้งสองอย่างนี่หายใจตามธรรมดา Now we can just breathe ordinarily, and when we breathe in, the abdomen expands or rises, and when we breathe out, the abdomen contracts or falls. This is the ordinary breathing, and the abdomen moves as we ordinarily think it would move when we breathe ordinarily like this. ทีนี้ก็หายใจเบาเป็นพิเศษเบาเป็นพิเศษละเอียดเบาเป็นพิเศษจะไม่มีอาการปรากฏว่าพองหรือยุบแต่ประการใดไม่มีอาการพองหรือยุบของท้องหรือของหน้าอกแต่ประการใดละเอียดจะไม่ปรากฏอาการพองและยุบของสิ่งใดมันจึงทำให้หลงไปว่าไม่มีการหายใจ And now breathe as light as possible. Make your breath so light and so subtle that there's no sign of any rising or falling. Neither the abdomen nor the chest rises and falls. There's no sign of this movement when the breath is as light and subtle as possible. So when we take incredibly light breaths, it may seem that we're not breathing at all. ขอให้ลองฝึกการหายใจที่ละเอียดที่สุดจนไม่มีอาการปรากฏพองหรือยุบแต่ประการใดคอยพยายามฝึกฝนดูจะมีประโยชน์มาก
So practice this, train in this way until you're able to breathe in the most light and subtle way so that there's no sign or even hint of the rising and falling of the abdomen and chest. Breathe so light that you can't feel the abdomen and chest moving at all. นี่แสดงว่าเราไม่เชื่อเราคัดค้านคำอธิบายที่มีอยู่ในอัตถกถาว่าจตุตถฌานไม่มีการหายใจเราจะขอเสนอว่ามันมีการหายใจชนิดที่ไม่มีความรู้สึกเขาจะหาว่าเราดื้อหรือบ้าก็ตามใจอยากจะอธิบายอย่างนี้ This explanation shows that we object to the explanation in the commentaries that say that in the fourth jhana we stop breathing. We've tried to show that there's a kind of breathing that is so light and subtle that we don't feel it. Although we're not aware of it, though, there is still breathing. And so we really don't agree with what's written in the commentary, in this particular passage in the commentary. ไม่ต้องไปทำหมอเด็กๆมันก็รู้ว่าถ้าไม่หายใจมันก็ตายนั่นเอง You don't have to go and ask a doctor. Any child can tell you that if you stop breathing, you'll die. เป็นนั้นว่าเดี๋ยวนี้เราประสบความสำเร็จในหมวดที่หนึ่งแต่ที่หนึ่งที่เกี่ยวกับกายทั้งสองชนิดคือกายลมและกายเนื้อถ้าสามารถฝึกได้จนถึงเกิดฌานเกิดก็ดีแต่ถ้าไม่สามารถก็อย่าน้อยใจอย่าเสียใจเลยไม่ต้องไปถึงฌานก็ได้มีสมาธิตามสมควรข้างต้นแล้วก็ข้ามไปขั้นสุดท้ายที่จะทำให้หมดกิเลสหมวดที่สี่ได้เลย So all of this has been how we practice with the body in Anapanasati, how we use the breathing to explore the body, in particular calming the breathing as far as we can, making it as calm and quiet as we can. If one is able to bring about the jhanas, if one can do this, then it's very good. But if one isn't able, don't be sad about that, don't get disappointed or frustrated. It would be very foolish for those of us who don't have the ability to get upset about that. So calm the breathing as much as one can so that there's enough samadhi to then go to proceed to the contemplation of impermanence. If one can see impermanence, then one is able to practice vipassana in order to destroy the defilements. If one can bring about the jhanas, that's very good, and one should develop that as far as possible. But one should not be, if one doesn't have that ability, don't worry about it. Please don't make a big deal out of it. ทีนี้ปัญหาที่จะแทรกแซงก็มีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆคือปัญหาที่ว่าถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอิริยาบถในขณะที่ปฏิบัติสมาธินี่คือเราจะนั่งตลอดไปไม่ได้ล่ะมันทนไม่ไหวเราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถจะเป็นลุกขึ้นยืนหรือว่าเดินหรือว่านอนเอนบ้างก็ต้องรักษาความเป็นสมาธิไว้ให้ได้แม้จะไม่เต็มที่เหมือนในขณะนั่งแต่ในขณะเดินยืนหรือนอนก็รักษาความเป็นสมาธิความหมายของสมาธิอำนาจของสมาธิว่าได้เดินด้วยสมาธิยืนด้วยสมาธิได้ความเป็นสมาธิส่วนหนึ่งมาคงมีอยู่ในการเปลี่ยนอิริยาบถดังนั้นไม่ต้องสงสัยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องวุ่นวายมีสมาธิเมื่อเดิน
พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าที่เดินทิพย์มีสมาธิเมื่อยืนเรียกว่าที่ยืนทิพย์มีสมาธิเมื่อนอนเรียกว่าที่นอนทิพย์อย่างนี้ก็ยังมีหมายความแม้เปลี่ยนอิริยาบถอยู่ความเป็นสมาธิก็ไม่ได้สูญหายไปจนหมดสิ้นมันก็เหลืออยู่มากเหมือนกันตามสมควรนี่ถ้าต้องเปลี่ยนอิริยาบถจงรักษาความเป็นสมาธิไว้ให้ได้นี่ใจความสำคัญว่าถ้าต้องเปลี่ยนอิริยาบถจงรักษาความเป็นสมาธิไว้คงมีอยู่ทุกอิริยาบถ Now there are some minor problems that can interfere. For example, sometimes it's necessary to change our posture or position. It's not possible to sit forever. Now we shouldn't make this into a difficulty for ourselves. If it's necessary to change our posture from sitting, then we change it to either the standing, the walking, or the lying on our side posture. This is something that's just ordinary, and we shouldn't make any difficulty of it. But what we need to do is to maintain samadhi when we change our position or our posture. Don't allow the samadhi, don't get upset that you have to move or distracted by the movement so that the samadhi is lost. But retain samadhi as we move into another posture. It's not possible to if in sitting one has very deep samadhi, it won't be possible to maintain it at that level. It's not possible to maintain full samadhi in other postures. But retain as much samadhi as possible. And then we can say that there is samadhi in walking, samadhi in standing, samadhi in lying on one side. The Buddha said that when we have this samadhi, then our walking is divine walking. When we are standing with samadhi, then that is divine standing. And when lying down with samadhi, that is divine lying. So don't make this into a problem or get upset when one has to change one's posture. Do it properly and maintain as much samadhi as one can. บัดนี้เราก็สำเร็จการปฏิบัติในหมวดที่หนึ่งของอานาปานสติคือกายานุปัสสนาแล้วก็มาถึงหมวดที่สองที่เรียกว่าเวทนานุปัสสนาจะจัดการศึกษากับสิ่งที่เรียกว่าเวทนาต่อไป So now we are successful in our practice in the first area or stage of Anapanasati, which is called Kayanupassana, contemplation of the body. And so now we can go on to the second stage or area of practice, which is called Vedanupassana, the contemplation of the Vedana, of the feelings. สิ่งที่เรียกว่าเวทนานั้นไม่ใช่เล่นคือสิ่งสูงสุดที่บังคับมนุษย์ให้กระทำทุกอย่างตามที่เวทนามันต้องการดีชั่วผิดถูกสุดท้ายเวทนามันต้องการอะไรแล้วมันก็บังคับเราหรือสัตว์นี่ให้ทำไปตามที่มันต้องการเวทนานั้นเวทนาจึงเป็นปัญหามากมันบังคับข่มขีสิ่งมีชีวิตให้เคลื่อนไหวไปตามความต้องการของเวทนาเราจะบังคับมันให้ได้แล้วเราจะบังคับเวทนาประเภทสูงสุดแล้วเราก็จะเป็นการบังคับเวทนาขั้นต่ำๆได้เอาละเราจะศึกษาเรื่องการบังคับเวทนาหรือใช้เวทนา Now the Vedana are not toys. The Vedana are most important things, the highest things which
which control beings or animals. This means us. The Vedana control us in all kinds of ways. Whatever feeling wants, whether it's good or evil, high or low, whatever the Vedana wants, it can force us to pursue it. So all kinds of our thinking and actions are controlled by the Vedana. So the Vedana are something very important because they control us on just about all levels. They control almost all of our lives. So it's necessary for us to contemplate them, to understand them in order to get free, so we're no longer the slaves of the Vedana. ขอจำคำพูดสั้นๆสำหรับหมวดนี้ว่าเราจะศึกษาเวทนาจนเราสามารถควบคุมเวทนาศึกษาเวทนาจนสามารถควบคุมเวทนานั่นคือความมุ่งหมาย The essence of this stage of practice can be expressed in the following words, which you ought to remember. We will study and train with the Vedana until we can control them. บทเรียนที่หนึ่งของหมวดนี้คือศึกษาสิ่งที่เรียกว่าปีติเมื่อประสบความสำเร็จในสิ่งที่ประสงค์หรือได้เวทนาที่ต้องการแล้วมันก็มีปีตินี่มีทั้งอย่างหยาบและอย่างละเอียดเป็นเรปเจอร์หยาบเป็นคอนเทนต์เมนต์อันละเอียดก็ได้ศึกษามันทั้งสองชนิดจนให้รู้จักมันดีที่สุดในเรื่องของปีติ The first lesson in this area of practice is experiencing piti or satisfaction. Whenever we are successful in something we aim at, or when we get the kind of feeling we want, then piti, this satisfaction, there's a sense of satisfaction. This feeling of satisfaction can be very coarse or it can be very subtle. The crude kind of piti we might call rapture, a very excited kind of state. But piti can also be very subtle, what we might call contentment. We should study all aspects of piti, both the coarse and the refined. This is studying the various forms of piti is the first lesson about concerning the Vedana. เราศึกษาจนสามารถควบคุมมันได้หมายความว่าเราจะเรียกร้องมันมาเมื่อไรก็ได้เราจะเรียกร้องให้ปีติเกิดขึ้นมาในจิตเมื่อไรก็ได้ตามที่เราต้องการถ้าเราต้องการนี่เราประสบความสำเร็จเหนือปีติถึงขนาดนี้เราเรียกร้องมันมาเมื่อไรก็ได้ถ้าเราต้องการนี่เป็นกำไรที่ว่าจะมีความปีติสบายใจเมื่อไรก็ได้ We will study them and train with this piti until we have the power to summon them whenever we want. Whenever we want piti to arise, we can summon it. When we have this kind of power over piti, then we have been successful in lesson 5. ในกรณีนี้เราก็เอาปีติเกิดจากการประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหมวดที่หนึ่งอานาปานสติหมวดที่หนึ่งเมื่อเราปฏิบัติสำเร็จแล้วปีติพอใจก็เกิดขึ้นเราเอาปีตินั่นมาก็ได้มากำหนดอยู่ในใจซึมซาบอยู่ในใจเสวยปีตินี้อยู่ในใจหรือถ้าเราอาจจะแสวงหาปีติได้จากทางอื่นคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในของเราก็ได้เอาปีติมาชิมมาดื่มอยู่ในจิตใจนี่เรียกว่าหมวดที่หนึ่งข้อที่หนึ่งของหมวดที่สอง
the way of going about this is to take the piti that naturally arises when we are successful in the first stage of practice. When we are able to successfully calm the breathing, there will arise satisfaction in that success. And then we can take that piti and let the mind bathe in it. The mind can drink that piti, can savor it, can bask in it. And in this way, piti is thoroughly experienced. If we're unable to practice correctly on that level, then we can maybe find other forms of piti. But we need some kind of piti to experience within the mind so that we know it and can, through understanding it, get power over it. บทเรียนที่สองของหมวดนี้ก็คือเห็นว่าวิธีนี่หยาบสั่นไม่ระงับไม่สงบระงับปีตินี่หยาบหรือสั่นสะเทือนไม่สงบระงับเราก็ไปกำหนดเอาความสงบระงับเปลี่ยนชื่อเรียกว่าความสุขคือปีติที่หยุดฟุ้งซ่านหยุดเอ็กไซต์หยุดอะไรหมดนี่มันเปลี่ยนชื่อเป็นความสุขคือปีติที่สงบเย็นก็เรียกว่าความสุขบทเรียนที่สองของเรากำหนดที่ตัวความสุขดื่มความสุขชิมรสของความสุขคล่องแคล่วจนเราสามารถเรียกร้องมาเมื่อไรก็ได้ต้องการความรู้สึกเช่นนี้เมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้นี่ประสบความสำเร็จในบทเรียนที่สองของหมวดที่สอง The second lesson concerning the Vedana, or the sixth overall of Anapanasati, is to see that this piti is agitating, to see the excitement and agitation of piti, and then to calm it down. When we make piti calm and quiet, it becomes what we call sukha. That when the calmness and excited agitation, the excitement and agitation of piti is calmed and quiet, what remains is called sukha, or joy. Or you can say that the piti is changed into sukha. And then one experiences that sukha, one drinks it, one bathes in it, one savors it, tastes it, until thoroughly knowing what sukha is, knowing what its nature is like, and knowing it so much that we have the ability to summon it whenever one wants. One is successful in this lesson when one can summon up sukha whenever one needs it. ทีนี้ก็มาถึงบทเรียนที่สามของหมวดนี้มันก็เป็นเรื่องของปัญญาเพิ่มขึ้นแล้วไอ้สองอย่างนี้ปรุงแต่งจิตเรียกว่าจิตตสังขารเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิตทั้งปีติและทั้งสุขเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิตมีปีติหรือสุขก็ตามขึ้นมาเมื่อไรมันปรุงแต่งให้เกิดความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาตามสมควรแก่เวทนานั้นมีความสุขหรือปีติก็ตามเดี๋ยวนี้รู้จักจิตตสังขาระเครื่องปรุงแต่งจิต Then in the third lesson regarding the feelings, which requires more wisdom, this wisdom starts to take a bigger role here, is when one sees that both piti and sukha condition the mind. When there starts to develop the understanding that this whether it's satisfaction or joy, it concocts the mind. So it's seeing that they are citta sankhara, things which condition the mind, or we can say concoctors of the mind.
when we see this, we see that both piti and sukha, they stir up, they bring up different kinds of thoughts. So we see how they condition, how they concoct the mind. Seeing this, understanding it more and more deeply, is what the seventh, this third lesson, or the seventh overall, is about. เมื่อเรามีเวทนาเกิดขึ้นจะเป็นปีติหรือสุขก็ตามเกิดเวทนาขึ้นแล้วมันก็เกิดสิ่งที่สองตามมาคือสัญญาความหมายมั่นว่าเป็นอะไรอย่างไรตามความจำที่เคยจำมาแต่ก่อนแต่ไม่ใช่ตัวความจำไม่ใช่ตัวความจำสัญญาคือตัวความหมายมั่นไปตามความจำเกิดความหมายมั่นไปตามสัญญานั่นแหละก็ทำให้เกิดความคิดขึ้นมาเวทนามีขึ้นมาสัญญามั่นหมายไปลงไปในเวทนานั้นสัญญานั้นจะทำให้เกิดความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานี่คืออาการที่เวทนาปรุงแต่งความคิดหรือจิตสังเกตดูรู้ได้โดยตนเอง When there is vedana, then there will be sanya. Sanya is to whatever. When there's vedana, feeling of something, then sanya comes in and recognizes it or regards it to be this or that. Sanya here should not be confused with memory. Sanya depends on memory, but the meaning of sanya is not to remember something, but to regard it as this or that, according to what we remember. And from this then there arises thoughts. In a way, sanya is to conceive of something, to regard it as this or that. And from this initial conception arises all kinds of thinking. So this is how from feeling is sanya and then vitaka or thinking, which is how the feelings, how piti and sukha especially condition the mind. เราลดอำนาจหรือกำลังของเวทนาปิติก็ตามสุขก็ตามลดอำนาจหรือกำลังของเวทนาลงได้เท่าไรเราก็ลดกำลังของจิตตสังขารคือกำลังที่จะปรุงแต่งจิตสังขารกำลังที่จะปรุงแต่งจิตได้เท่านั้นนี่เอามาทำในใจอยู่อย่างนี้ลดกำลังของเวทนาลงก็ลดกำลังของจิตตสังขารลงเรียกว่าทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่เป็นบทเรียนที่สี่ของหมวดนี้ Then next one sees that by calming the feelings, one decreases the power of the concocting of the mind. The feelings concoct the mind, and so due to piti and sukha, there is the power which concocts the mind, which conditions the mind. In the fourth lesson regarding the feelings, one sees this and then learns to calm away the feelings in order to decrease the power of concocting over the mind. And so one steadily decreases the power of the feelings, and then the concocting of the mind decreases and decreases. This decreasing the power of mental concocting of citta sankhara is called calming the citta sankhara, or making the citta sankhara calm, calming the mind conditioners. This is what the fourth lesson of the feelings, or the eighth lesson overall, is about. เมื่อเราสามารถควบคุมเวทนามีอำนาจในเวทนาเราก็สามารถควบคุมสัญญาความหมายมั่นตามเวทนานั้นเราก็สามารถควบคุมการปรุงแต่งทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเราสามารถจะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนี่เรียกว่าสามารถควบคุมจิตตสังขารสามารถควบคุมจิตตสังขาร
ให้ระงับอยู่จิตก็จะไม่คิดก็ได้คิดไปแต่ในทางที่ถูกต้องเท่านั้นก็ได้ When we can calm and control the feelings like this, then we can control sanya. When there is this mastery of the feelings, then sanya is mastered. This means that we can also control our response to the senses, to the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, which means we can control, we can master the flow of dependent origination. So, by mastering the feelings, by calming the feelings, sanya is mastered, how we respond to this, our sense activity is mastered, the flow of dependent origination is mastered. We can stop thinking if we wish, or we can think, but only in correct, proper ways. This is the importance of calming the feelings in order to master them. ถ้าเราสามารถควบคุมเวทนาได้ นั่นก็คือเราสามารถควบคุมจักรวาลทั้งยูนิเวิร์สทั้งหมดได้เราหายใจทีเดียวยกเลิกจักรวาลหมดเลยได้จักรวาลไม่มีปัญหาไม่มีอำนาจอะไรเหนือเราโดยการหายใจของเราทีเดียวเมื่อเราประสบความสำเร็จในอานาปานสติข้อนี้ควบคุมจิตตสังขารได้เวทนาไม่มีอำนาจไม่มีอะไรต่อไปเรียกว่าหายใจทีเดียวยกเลิกจักรวาลได้จักรวาลไม่มีอำนาจเหนือเราอะไรไม่มีอำนาจเหนือเรามีจิตที่เป็นอิสระได้ When we can master these feelings, it means we can control the entire universe. What this means that with one breath we can shut down or close down the universe, just with one breath. When we've investigated the feelings until we are able to master them, when we can calm down the power of the feelings to concoct the mind, when this power is thoroughly calmed, then one has total control over the universe. This is the mind that is free. When the mind has mastered the universe, the universe and nothing in the universe can do anything to this mind. This is the mind that is very free. So by practicing these 4 lessons regarding the feelings, one can get free of the entire universe. ที่นี้เราก็มาถึงหมวดที่ 3ของอานาปานสติที่เรียกว่าจิตตานุปัสสนาศึกษาเรื่องจิตจนสามารถควบคุมจิตได้รู้เรื่องจิตจนสามารถควบคุมจิตได้เรียกว่าจิตตานุปัสสนาเป็นหมวดที่ 3เป็นหมวดที่ 3ของอานาปานสติทั้งหมด After practicing with the Vedana, then one comes to the Jita. This stage of practice is called Jitanupassana, contemplation of the mind. Here we study, investigate, and train with the mind until we're able to master the mind. When one has gaining mastery over the mind is what Jitanupassana is about. This is the 3rd area or stage of mindfulness with breathing. บทเรียนที่ 1รู้จักจิตทุกชนิด The first lesson is to know every kind of mind. จิตมีราคะหรือไม่มีราคะจิตมีโทสะหรือมีโทสะจิตมีโมหะหรือไม่มีโมหะเราดูอยู่รู้จักจิตอย่างนี้ The mind that has
lust in the mind free of lust, the mind that is angry in the mind that is free of anger, the mind that is deluded in the mind that is free of deluded. We know all of these different kinds of minds as they appear. จิตกำลังฟุ้งซ่านหรือกำลังสงบจิตมีคุณธรรมของจิตอย่างสูงหรือจิตไม่มีคุณธรรมของจิตอย่างสูง The agitated mind or the calm mind, the mind which is superior or the mind which is common. We know these different kinds of mind. จิตเป็นจิตสูงสุดหรือยังไม่เป็นจิตสูงสุดจิตตั้งมั่นหรือจิตไม่ตั้งมั่น The mind which is the highest possible mind or the mind which is not yet the highest possible. The mind which is concentrated and the mind which is not concentrated. จิตหลุดพ้นแล้วหรือจิตยังไม่หลุดพ้น The liberated mind or the not yet liberated mind. เรายังเป็นผู้มีจิตไม่หลุดพ้นเรายังไม่สามารถรู้จักความหลุดพ้นโดยตรงแต่เราสามารถจะคำนวณได้ที่ความไม่หลุดพ้นเรากำลังมีความทุกข์มีความยึดมั่นถือมั่นกำลังมีความทุกข์อย่างนี้แล้วคำนวณออกไปโดยนัยยะตรงกันข้ามถ้าว่ามันหลุดพ้นแล้วมันจะเป็นอย่างไรนี่แหละเป็นเหตุที่เราเข้าใจความหลุดพ้นได้ทั้งที่เรายังไม่หลุดพ้นเราก็รู้ได้ Even when our mind is not yet liberated, we can still investigate what the liberated mind is like. From the mind that still has dukkha, from the mind which is still attached, we can estimate or we can reckon how the mind is which is free of dukkha and free of attachment. So although the mind isn't liberated yet, we can still investigate how the liberated mind is. บทเรียนที่สองเราสามารถเรียกร้องความบันเทิงพอใจ joyfulness ให้เกิดขึ้นในจิตให้เกิดขึ้นในจิตโดยที่เรามีศรัทธามีความเชื่อมั่นในความปฏิบัติถูกต้องของเราจะหลุดพ้นได้จริงอะไรอย่างนี้ก็มีความบันเทิงได้บันเทิงได้หรือว่าถ้าเราทำกายและจิตให้ระงับได้เท่าไรในเบื้องต้นในบทเรียนต้นๆเราก็มีความบันเทิงได้เดี๋ยวนี้เราสามารถเรียกความบันเทิงให้เกิดขึ้นในจิตหรือทำจิตให้บันเทิงได้ตามความพอใจของเราเมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ In the next lesson, one can summon a joyfulness, a delightedness to the mind. One can make the mind joyful and delighted at one's will. One can do this because of one's sattha, because of confidence that the mind is going to be liberated. With this confidence in liberation, the mind will be very delighted. Or one can use the delight that arises from being able to calm the body and calm the mind as we have practiced in earlier lessons. So in this lesson one learns to make the mind joyful at will. บทเรียนที่สามทำจิตให้เป็นสมาธิคือให้ตั้งมั่นให้เป็นสมาธิในความหมายนี้มีองค์ประกอบเป็นสามอย่างคือจิตบริสุทธิ์สะอาดจากนิวรณ์นี่เรียกว่าบริสุทธิ์ก็จิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียวรวมกำลังทั้งหมดมาเป็นอารมณ์เดียวมีเอกคตาจิตมุ่งต่อพระนิพพานนี่เรียกว่าสมาหิตะสมาหิโตและจิตเดียวนี้พร้อมที่จะทำหน้าที่active มี activeness ในหน้าที่อย่างยิ่งสูงสุดเรียกว่ากัมมนิโยมันมีปริสุทธโธมีสมาหิโตมีกัมมนิโยองค์ประกอบสามอย่างนี้แล้วเรียกว่าจิตเป็นสมาธิเต็มความหมาย The third lesson regarding the mind is to make the mind
concentrated, or make the mind samadhi. Here samadhi has three basic factors. First of all, the mind is pure, parisutto. The mind here is cleansed of the nivarana. There are no hindrances or defilements polluting the mind. The second factor is that the mind is firmly fixed. It's well established in its object. Especially it is firmly fixed in a one-pointed way on nibbana, which is the highest object of the mind. And then last this is called samahito. And the third factor is called gamaniyo. This mind is always ready. It's fit to do anything. It's prepared for whatever work must be done, especially the work of insight, in order to cut through the attachments and free the mind of attachment. So the third lesson here is to concentrate the mind so that these three factors are most clear. ขอให้สังเกตความหมายของคำว่ากัมมนิยะแอคทีฟที่สุดไม่ใช่แข็งทื่อเป็นท่อนไม้หรือซากศพเข้าใจผิดกันอยู่ในข้อนี้มากไม่สนใจไม่รู้จักองค์ที่สามที่เรียกว่ากัมมนิโยแอคทีฟที่สุด Please give special attention to the third factor, kamaniya, which is activeness. It's this tremendous activeness of mind. It's the mind that's very sensitive and flexible. This isn't the mind which is hard and stiff, but this is generally misunderstood. There's a common misunderstanding that in concentration the mind becomes kind of thick and hard. But when the Buddha talked about samadhi, he emphasized this gamaniya, this activeness, readiness, flexibility, sensitivity of mind. This should be understood if we're going to practice properly. บทเรียนที่สี่เรียกว่าวิโมจยะทำจิตให้ปล่อยทำจิตให้ปล่อย The fourth ทำจิตให้ปล่อยปลดปล่อยภาษาคอมมิวนิสต์ The fourth lesson is called vimochang. It's liberating the mind. It's making the mind be liberated, to make the mind let go and be free. Just like the communists use the word liberating, the liberated areas, it's liberating the mind in that way. ปล่อยจิตจากนิวรณ์ก็ได้ปล่อยนิวรณ์จากจิตก็ได้จิตออกมาจากนิวรณ์ก็ได้นิวรณ์ออกมาจากจิตก็ได้เรียกว่าปลดปล่อยทั้งนั้นความหมายมันกำกวมอย่างนี้แหละมันจึงมีคนแปลคำนี้ผิดว่าปล่อยจิตปล่อยจิต This can mean freeing the mind from the nivarana, from the hindrances, or it can mean freeing the hindrances from the mind. You can look at it either way, and so sometimes the meaning becomes a little ambiguous for people. And so some people have translated it as something like getting rid of the mind or letting go of the mind. But it means liberating the mind from the hindrances or releasing the hindrances from the mind. บทเรียนขั้นที่หนึ่งรู้จักจิตทุกชนิดบทเรียนขั้นที่สองทำจิตให้บันเทิงได้ตามต้องการบทเรียนที่สามทำจิตให้เป็นสมาธิตั้งมั่นตามต้องการบทเรียนที่สี่ทำจิตให้ปล่อยสิ่งที่มายึดมั่นมากุมรุมจิตสี่บทเรียนสามารถบังคับจิตสูงสุดอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในหมวดที่สาม So the first lesson is knowing all kinds of mind, knowing all the different types of mind. Second is
being able to delight the mind, to make the mind joyful at will. Third is to be able to concentrate the mind however one wishes. And fourth is liberating the mind from all the things that bind it or cover it up. Through perfecting these four lessons, then one develops this third stage of practice. This is to develop one's mind to the highest level. เวลาหมดเสร็จแล้วไม่สามารถจะบรรยายหมวดที่สี่ขอยกไว้วันหลัง There isn't any time left, so we won't be able to discuss the fourth stage of practice. We'll leave it for another day. ขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดี2 ชั่วโมง ก็ให้ทำความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ให้ไปใช้ให้สำเร็จประโยชน์ด้วยกันทุกท่านเถิด Thank you, all of you, for being very good listeners. I hope that you can take the things we've discussed today and practice them for your own benefit, for greater success in Dhamma.